Նահատակներ պանծալի, ձեր մահը մեր կեանքն է, մեր կեանքը ձեր փառքն է։ Մենք անցել ենք արեան ծովեր, սուր ենք տեսել ու կրակ, մեր ճակատը դէմ ենք առել մրրիկներին հակառակ։ Հայ ժողովուրդ, 97 ամեակն է ցեղասպանության, մարդկային խղճին կախաղանացման, մեր համազգային տառապանքին ահագնությամբ մենք պիտի քարոզենք, ճառենք, պատմենք, բողոքենք ու պոռթկանք համայն աշխարհի դիմաց մեր նահատակներուն արեան կանչը։ Պիտի պահանջենք մեր արդար իրաւունքները, առանց վախնալու, առանց լռելու, վհատելու եւ դադրելու, մինչեւ վերջին շունչը մեր կեանքին ու վերջին կաթիլը մեր արեան։ Պիտի բարձրացնենք մեր ձայները եւ գոռանք մեր եկեղեցիներու խորաններէն, ակումբներու բեմերէն, հրապարակներու պատուանդաններէն եւ հոնկէ, ուր կրնանք հասնել։ Պիտի պոռանք ու բողոքենք մինչեւ պատռի դիմակը ամօթի եւ անիրաւութեան։ Պիտի բախենք դռները միջազգային ատեաններուն, թող մերժուինք, թող աշխարհ մտիկ չընէ մեր պահանջքներուն, թող խուլ ձեւանան պետութիւնները այսօր, վաղը եւ միւս օր, սակայն թող աշխարհ իմանայ, որ վերջնական յաղթանակը արդարին է։ Ազգովին այս անդրդուելի հաւատքով է, որ պէտք է մօտենանք, եղբայրներ եւ քոյրեր, հայոց քաջարի մարտիկներ, մեր այս էական հարցին, պահանջատիրութեան, ու պաշտպանենք զայն։ Ապրիլ 24, սարսափազդու ցեղասպանութիւն, աննկարագրելի ոճիր ազգի մը բնաջնջման, համատարած սուգ, մայր Հայաստան կ'ողբար իր զաւակները, չէր ուզեր մխիթարուիլ, որովհետեւ անոնք չկային։ Ապրիլ էր, գարուն էր, դեռ այս ինչ գարուն է, հայ ժողովուրդին սիրտը արիւն է, այս ինչ արիւն է, Տէր, ողորմեա, որ խիղճը կարող է տանիլ այսպիսի արիւնոտ ապրիլ ամիս ու գարուն, հոգեհանգիստ, հոգեհանգիստ ոչ մեկ եւ երկու, ոչ 100 եւ ոչ 1000, այլ 1.5 միլիոն յօշոտուածի ու մորթուածի, հայկական տաճարի որ մահաբեմը կարող է տանիլ հայոց նահատակաց հոգեհանգիստին անկշռելի ծանրութիւնը։ Հանգիստ ձեզի, ով անշիրիմ հայրեր ու մայրեր, քոյրեր եւ եղբայրներ, խոստումնալից ապագայի շիջած յոյսեր, փշրուած գանգեր, փորուած աչքեր, սառած ճակատներ։ Հանգիստ ձեզի, սրածայր ժայռերու վրայ պղծուած հայ կոյսեր, մաքրափայլ շուշաններ, կախաղաններն ի վար ճօճուող գեղեցիկներ, բարիներ եւ ճշմարիտներ, գաղափարի մարտիկներ, կացինահար կտրիճներ, հայ մտքի պարծանք ու հանճար, Վարուժաններ, Սիամանթոներ, Զոհրապներ, Զարդարյաններ եւ Սեւակներ, հանգիստ, Եփրատի եւ Տիգրիսի ալեխռով ջուրերուն մէջ քշուող հայու ճարտար ձեռքեր, ազատութեան ռահվիրաներ։ Հայ ժողովուրդ, ապրիլ 24, ուխտի եւ երդումի օր է, եկուր վերանորոգէ երդումդ, նահատակաց արժանաւոր զաւակ մնալու, ըմբոստ եւ պայքարող, անոնց դատը հոգեւին հետապնդելու, ով նահատակներ պանծալի, կ'երդնունք ձեր արեան վրայ, անաղարտ պահել մեր հայու արիւնը, չպղտորել, չթունաւորել, չպղծել զայն։ Կ'երդնունք ձեր լուսապսակին վրայ, պահպանել մեր ազգային ինքնուրոյն դիմագիծը։ Կ'երդնունք ձեր անմեղութեան վրայ, ով բռնաբարուած մայրեր եւ կոյսեր, ապրիլ հայու բարձր բարոյականը, որուն սրբութեան համար ձեր կեանքը զոհեցինք։ Ով հայոց մարտիկներ, կ'երդնունք ձեր արեւին վրայ, քանդակել ձեր հաւատամքը մեր հոգիներու մէջ, հաւատամք ի մի Աստուած, ի մի հայրենիք, ի մի եւ անբաժանելի ազգ հայոց։ Մարդկութեան պատմութեան արեւածագին, Կայէն նախանձէ մղուած, սպաննեց իր եղբայրը Աբէլ։ Աբէլի արեան բողոքը երկինք հասաւ։ Աստուած հաշիւ պահանջեց եղբայրասպան Կայէնէն եւ անիծեց զինք։ Կայէն, սարսափած երկնքի անէծքէն, խելագարեցաւ, խիղճը տանջեց զինք, զղջաց եւ մեղայի եկաւ։ 1915-ին Օսման անուն նոր Կայէն մը, սադայէլեան նախանձէ մղուած, կոտորեց 1.5 միլիոն անմեղ Աբէլներ։ Առաջին Կայէնը խղճի ձայնին անսալով զղջաց, ընդունեցաւ իր ոճիրը։ 20-րդ դարու Կայէնը, անարգ Օսմանը, ոչ միայն կ'ուրանայ իր ոճիրը, այլ ինքզինք անպարտ համարելով, կ'ամբաստանէ իր կոտորած արդար Աբէլները, իբր դաւադիրներ Օսմանեան պետութեան։ Զարմանալին հոն է, որ քաղաքակիրթ պետութիւններ ոճրագործ Կայէնի կողքին կը կանգնին, ճշմարտութեան եւ արդարութեան դէմ։ Ով արդարութեան արեգակ Աստուած, դառնացած սրտով հարց կու տանք քեզի, 97 տարի անցաւ ցեղասպանութենէն, 1.5 միլիոն նահատակներու արեան բողոքը տակաւին չհասաւ դէպի երկինք։ Եթէ հասաւ, ինչո՞ւ չես անիծեր այս Օսման Գայենը, ինչո՞ւ չես ցնցեր անոր խիղճը, որպէսզի ճանչնայ ու քաւէ իր ոճիրը։ Տէր, խնդրենք, պատասխան տուր մեզի, անդորրացուր մեր ընդվզած հոգիները։ Մինչ դուք, նահատակներ հայոց ազգին, հանգչեցէք հանդարտ, հանգչեցէք անդորր, թող աստուածային ողորմութիւնը, գութը եւ սէրը պահէ մեզ ձեր բարեխօսութեամբ, մարտիկներ հայոց, 1.5 միլիոն անմահութեան ծառ, տնկուած արդարութեան ճանապարհին վրայ, մահ ձեր, կեանք մեր, կեանք մեր, փառք ձեր, ամէն։ Հայր Անդոն Ադամեան։